Comiendo pollito. Le regalé 2000. Qué ¿Cómo bacán. no te interesa? Yo solo le regalé y se metió bonito acá mirando al dueño de la refinería. Que no le vea, asustado. ¿Qué ven, papá? A ver, yo no he comprado una arepa, nada, no. No, uno baja a la gente para la refinería. Ahí ves que sí, eso está chambeando, pero eso que venden ahí, Arepa, no, porque yo como decir como que se la arepa. La chica Es un pancito con bastante aderezo. rojito, rojito, chiquito, tilita, gorrito venezolano. Con esa cosa, fin, aprendí y no puedo. Está su gorrito. Chúpela y te la Le agarra, no, pues, arepa, arepa.